Oye, Bill, lee este memo. The boss wants us to put together a Hacer una presentation on sobre los nuevos 1987 modelos de new model 1987. Con lo mucho que tengo que hacer y ahora tenemos que hacer preparar esto. No te preocupes. I've done these before. All we got to do is get new information from the different engineering groups, Diferentes grupos de ingeniería y preparar la presentación. En realidad no es tan malo. because we get an early shot at seeing what's new, and we get to meet the people who actually do much of the engineering. ¿Tienes alguna idea de lo que exactamente tenemos que averiguar? A Well, I ver, know for a fact that we need information on